Khapangni takhuk tei bukhuk song, kha khlaio norok jotono kahamno tongmanya hwnwi. Tabukni jorao typing speed belai khe nango, abo chwng jotono sawi mano. Typing speed khlaina thangkhe chwng keyboard ni shortcut key saimanani nangnai. Tho phaidi chwng tini abono swrwng laianw. Chwng mouse ni right click khaiwi chwng aboni yagulo new o thangwi chwng Microsoft Office Word document no chwng bwskango twi phainai, bono bumung swinai. Ang hamkrai hinwi bini bumung ririkha, norok jesa phano ri mano. Chwng bono open khlai laisinai tabuk. Hwnkhe chwng blank document kaisa nukjakha chini bwskango. Phari chwng samung khaina hwnkhe chwng MS Word o hwnkhe chwng kokthai rok swlaio nangmani. Tei ang bo mono thai thai kokthai swinai, norok jesa phano swi mano nokni nangmani. Tripuri dophale kwlwkjak khorang, bororok himlaima mwnangma bo khorang, haikheno komor naikha. Subrai nwng chubajadi. Tripuri dophale kwlwkjak khorang, bororok himlaima mwnangma bo khorang, haikheno komor naikha. Subrai nwng chubajadi. Kokthai rok swirikha chwng samung manani bagwi, khlai laina bagwi. Kahamno swrwngdi, hamya bai hakchal khe tongdi. Ma babu tei okra chakrani kokno khwnaui tongdi. Hwnkhe chwng samung khlainai shortcut key bai, chini keyboard ni shortcut key bai chwng bono samung khlainai. Puila chwng bono select khainai, select khaina hwnkhe tamo Control A, Control A hwnkhe select wng thango. Hwnkhe Control A hwnkhe select, hwnkhe tabuk bono tai kisa bini porano chwng torna hwnkhe bold khaina hwnkhe Control B. Tai kisa je pora tai kisa torwi thangkha, mo hai kheno Control B rikha hwnkhe pora tai kisisa kuphung kai wng thango. Sana thangkhe pora tai kisa torwi thango tamo hai. Control B hwnkhe bold, hwnkhe Control C, Control C hwnkhe copy khaimani, copy hwnkhe Control C. Hwnkhe Control C hwnkhe copy. Abono paste khaina hwnkhe shortcut key hwnkhe Control V. Control V hwnkhe chini copy paste wng thangkha. Control C hwnkhe copy, Control V, puilani a V ya, last ni V hwnkhe paste khaimani, copy paste. Hwnkhe omo hai kheno Control D. Control D hwnkhe, Control D hwnkhe mo kheno font nongkhoro, mo hwnkhe chwng tamo samung khaiman hwnkhe o effect o thangwi chwng strike through o chwng OK rwkha hwnkhe je chini porani kwcharo bohok rajagwi thanai. Porani kwcharo rajagwi thanai. Bohok rajak kahai kwcharo mohai wng thanai. Hwnkhe bono taisa chwng norna hwnkhe chwng taisa Control D o thangwi, effect o thangwi, strike through o taisa click khai rwkha hwnkhe, OK rwkha hwnkhe bo norjagwi thangkha. Chwng sai mankha Control D rwkhe tamo wng. Hwnkhe amo yagulo chwng swngnai Control E. Control E hwnkhe center. Chwng porano chwng kwcharo twlangmani center, Control E. Control E hwnkhe porano chwng kwcharo twlango center o. Hwnkhe tabuk Control I. Control I hwnkhe shortcut key hwnkhe Control I ni italic, pora kisa kokoi wng thangmani, pora khegwi thangmani. Control I hwnkhe pora khegwi thangmani, italic. Mana pora kokoi, tabuk khe kokoi, tabuk bono suja khainai. I rikha hwnkhe pora kisa koi thanai, Control I rikha hwnkhe. Kha khe norok buji tongna hwnwi. Khe Control I sai mankha tamo, tabuk Control J. Control J hwnkhe justify. Pora tabuk chwng type khai hwnkhe tai kunu kekhek mekhek wngya, line, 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 line khai swijagwi phaisinai. Control J. Control J hwnkhe justify, pora line line khe swijak phaisinai tei kaisa bara kaisa kolok omo hai wngya. Hwnkhe shortcut key hwnkhe Control J. Hwnkhe tei kisa hwnkhe new. Chwng new document khulukha hwnkhe chwng tei kisa blank page chwng khuluknani. Hwnkhe tamo khaina Control N. Control N hwnkhe chwng tei kisa new document manjokha kwtal. Chwng nangya norok honai, teisa hwnkhe Control N hwnkhe new thaio, hwnkhe chwng bono close khainai, chwng nangya. Jodi tai kisa, tai kisa samung nangwi tongo khainani hwnkhe Control N riwi new thangwi chwng tei kisa blank document, chwng blank page manwi chwng aro type khai manai. Hwnkhe Control N sai mankha, Control U, Control U, Control plus U, hwnkhe Control U rikha hwnkhe open wngnai. Hai kaisa file kaisa open wngnai, nwng bo thaio mo hai khe no a document no tonna muchung mo open wng thanai, Control U hwnkhe open. Hwnkhe pora no chwng tabuk right o twlangnai eba left o twlangnai hwnkhe Control R hwnkhe pora rok chini je amo right bwkhak thanai, yagra bwkhak thanai. Hwnkhe Control L rikha hwnkhe omo khe no pora chini debra bwkhak thangchunai, left bo thanai. Control R hwnkhe right, Control L hwnkhe left. Buji mankha na hinwi. Hwnkhe mo hai kheno Control U, Control U hwnkhe chwng underline khaimani. Je chini pora je kokthairokni tolao dari rimani, amo hwnkhe shortcut key hwnkhe Control U. Control U. Wngkhana dari, porani tola dari wng thangkha. Porani tola dari rima hwnkhe shortcut key hwnkhe Control U. Hwnkhe Control Y. Control Y hwnkhe chwng tabuk jesphano kokthai kaisa swi rikha. Hwnkhe bono tai taisa bono type khaiyaui amo no amo khai swi thangna hwnkhe Control Y. Ang hamkrai hinwi swi rikha ro. Hwnkhe omo tai ang swiya, bar bar tai swiya. Bono taisa twlang thanai hwnkhe Control Y rikha hwnkhe bo tola tola swijagwi thanai. Kaisa swijagwi thanai bo. Hwnkhe norok nugwi mankha na control Y hwnkhe tai pora waisa swikhe no amono taisa swina nangya bini copy phai thanai. Hwnkhe control Z. Control Z hwnkhe tabuk chwng samung khaimang khaimang atumsa kwmawi thangkha. Tei chwng bono shortcut key bai bahai khe tunai chini keyboard bai, chini keyboard o shortcut key tuna hwnkhe control Z. Hwnkhe teisa phai painai bo. Chwng kaisa kwmai thangkha hwnkhe taisa bai tuna hwnkhe control Z. Hwnkhe taisa phai painai bo. Kha khaio norok buji mankha na hinwi. Hwnkhe bono chwng save khaina hwnkhe chwng tai file o thangwi save khai nangya. Control S rikha hwnkhe no bo save wng thanai. Control S hwnkhe bo save wng thangkha. Ang keyboard o sinikha control S hwnkhe save wng thangkha. Bo file o thangwi save wng thangkha document o. Hwnkhe bono tabuk chwng print khaina hwnkhe shortcut key hwnkhe chini keyboard o control P. Control P rikha hwnkhe print ni page no nongkhor hai sinai. Hwnkhe chwng bono chini je nangmani chwng page rok nawi ok rikha hwnkhe no print nongkhor hai sinai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok o video ni bisingtwi kisa le swrwngmung mankha hinwi ang kha khlaio. Tini chwng aswkno swrwnglainai, bwskang salo chwng Microsoft Word document no twi chwng teibo sai manlaiano. Omo khe channel no like khaidi tei subscribe bell icon ri tongna ta pokdi teibo kwtal kwtal swrwnglainani bagwi. Nini aswkno jotono no hambai.